Oke okay, pada video kali ini saya akan menjelaskan ataupun tutorial cara mengkawinkan uh, buah salak ya agar lebih produksinya lebih optimal Buah salaknya ya seperti ini ya uh, Adapun dimanapun yaitu jika kita Mengandalkan ataupun hanya mengharapkan dari Penyerbukan dari si bantuan daripada serangga seperti kumbang dan lebah madu tidak lebih tidak optimal ya kita harus Uh, bekerja lagi untuk dengan bantuan kita ya untuk mengproses dalam penyerbukannya seperti ini. Uh, untuk ini bunga jantannya seperti ini. Ini hanya sampel ya. Saya sudah kehabisan bunga jantan yang yang masih hidupnya ini sudah kering dan yang ini masih kecil ya, yang belum ada serbuk sarinya contoh. Ini hanya sebuah contoh saja. Untuk bunga betinanya seperti ini ya. Nah, yang sebelah yang sebelahnya sudah proses dikawinkan atau proses proses penyerbukan seperti ini yang sudah jadi buah. Oke okay, langsung saja kita praktekan caranya. Nah caranya seperti ini ya kita pukul-pukulkan bunga jantan ke bunga betina ya agar terjadi bu, agar bunga, serbuk sari jantan jatuh ke serbuk sari ke bunga betina ya seperti ini. Oke, okay, uh, seperti itulah cara penyerbukannya ya. Uh, Oke, okay, jangan lupa dukung terus channel saya, jangan Channel. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share ya. Semoga video kali ini bermanfaat dan menambah ilmu pengetahuan kita bersama. Oke, okay, kita akan lihat hasil produksi yang kita bantu dengan penyerbukan. Buahnya lebat, ya.